Kondisaun estrada ligasaun Turiscai ho Maubisse aat difikulta agrikultór fa'an produtu lokál. Tinan barak ona komunidade no mós agrikultór iha postu Turiscai, munisípiu Manufahi, no Maubisse, munisípiu Ainaro, halerik kona-ba kondisaun estrada ne'ebé aat. Administradór postu Turiscai ba Rádiu Komunidade Mauloko Maubisse rekoñese kondisaun ne'ebé komunidade enfrenta akontese durante tinan barak ona. Kona-ba informasaun tanba ha'u, maibé informasaun ha'u-nia kolega administradór sesante sempre hato'o beibeik. Hato'o beibeik i husu beibeik. Tanba ida-ne'e maka ha'u-nia hanoin Estadu mós saida hela, maibé ha'u-nia mandatu durante tinan haat, ha'u sei hato'o beibeik. No ida-ne'e maka ha'u-nia ezijénsia, povu sira-nia ezijénsia. Rekomendasaun ba governu ne'e, governu hakarak ka lakohi ne'e tenke hadi'a estrada ne'e tanba ne'e ezijénsia be ema dehan be ninia be ezijénsia bázika ba povu nian. Povu ne'e hakarak ka lakohi tenke estrada, tanba sein estrada governu sentrál bele ko'alia dehan ekonomia, bele ko'alia dehan dezenvolvimentu, bele la la'o tanba estrada ne'e zero. Duraun haktuir, problema estrada nu'udar ezijénsia povu nian iha baze, tanba bainhira la iha estrada, bele fó impaktu ba prosesu dezenvolvimentu iha baze, liuliu ba povu nia movimentu hodi asesu ba merkadu. Ligasaun estrada entre postu Maubisse ho postu Turiscai, ne'e iha estrada ne'ebé ladún di'ak, iha aat barak, komesa husi baliza entrada husi Maubisse nian mai to'o iha baliza Turiscai ne'e, mai ne'e aat presiza hadi'a. Maibé, ha'u hanoin tama ona iha programa 2022 nian, iha ona planu husi Ministériu Obras Públikas atu hadi'a iha 2022. Turiscai nu'udar postu administrativu ida iha munisípiu Manufahi, ho totál suku hamutuk 11.